Nyob zoo tsoom mloog cov saib sawv daws, hnub no yog tim 10 lub 2 hlis ntiaj teb xyoo 2026. Hnub no kuv Hmoob Ncig Ntuj zoo siab uas tau rov qab los ntsib peb sawv daws dua. Hnub no kuv yuav los tham txog Maum Ci Zab rau peb sawv daws mloog txuas ntxiv. Ua li uas nej hnov kuv hais daim dhau los ntawd hais tias daim txuas ntxiv ces yuav hais txog Maum Ci Zab no ces hnub no na kuv yuav los tham txog Maum Ci Zab rau peb sawv daws mloog. Tsis tas li ntawd, nyob rau hauv no kuv yuav tham cuam tshuam txog rau tus sister uas yog Tshau Xyooj thiab, mas koj kuj los mus tham txog Maum Ci Zab. Yog li ntawd kuv xav los tham muaj koj lub npe nyob rau hauv, tab sis kuv yuav tsis hais tias koj hais yog lossis tsis yog, koj hais li ntawd mas yuam kev, kuv tsis hais li ntawd na. Tab sis kuv yuav los tawm tswv yim nrog koj thiab tsoom mloog cov saib thiab nim no Maum Ci Zab tus txiv tom ntej no seb zoo li cas rau peb sawv daws na. Mas nej yuav hnov cov lus kuv tham ntawm no mas nws yuav lom zem heev li lauj. Ua tsaug Maum Ci Zab txoj kev zab kev nim no dag ntawm no na, ua rau peb sawv daws muaj hauj lwm ua na. Mas nej cov uas yog Maum Ci Zab cov phooj ywg los nej los mloog kuv tham os. Nej cov uas ib txwm yog kuv cov phooj ywg los nej mloog kuv tham, nej ho pab muab share mus kom txog rau Maum Ci Zab cov phooj cov ywg. Ho cov phooj ywg uas nyob ntawm kuv los kuv thov nej ho mus pab rau tus muam uas Tshau Xyooj ntawd tib yam nkaus, ho muam Tshau Xyooj cov phooj ywg yog nej hnov los nej ho los pab caum kuv thiab, rau qhov peb nyob saum qaum ntuj no mas peb siab loj loj siab dav dav mas zoo siab qhib qhov rooj lug 24 teev to txhua leej txhua tus tuaj koom peb kev sib tham li na. Cov lus no nej mloog tej zaum nej yuav tias Hmoob Ncig Ntuj ces koj hais lus xuaj ua luaj, hais ua dog ua dig tsis muaj qab tsis muaj hau li. Tab sis kuv hais rau nej hais tias muaj lauj cov phooj ywg lauj. Hnub no kuv yuav los tham txog Maum Ci Zab, hais tias Maum Ci Zab thiab Meej nkawd sib nrauj. Mas muaj ib tug hluas nraug Hmoob Amelikas mas tas tseeb li tus no mas kuv yuav hais kom uas peb thiaj li nyiam nws thiab na. Mas tus me phooj ywg Hmoob Amelikas na, kuv xav hais li no rau koj, yog koj los hnov kuv cov lus no los kuv xav hais tias kuv hais li no xwb yuav tsis siab rau koj. Mas kuv yuav hais li no kom thiaj li lom zem rau koj, lom zem rau kuv thiab lom zem rau Maum Ci thiab lom zem rau cov phooj ywg sawv daws na. Mas kuv yuav hais li no hais tias Maum Ci Zab tus txiv Hmoob Amelikas kaus hniav ntxi nyas no na. Mas nej sawv daws nrog kuv mloog os, lom zem xwb xwb na. Es npawg, koj los hnov los koj txhob chim, koj los hnov los koj txhob npau. Xyov koj yog Hmoob Meskas tseeb los Hmoob Meskas cuav. Txawm hais tias tseeb los cia mus rau qhov tseeb ntag, cuav los cia mus rau qhov cuav ntag. Tab sis hnub no kuv los tham kuv sab kuv seem, koj hais tawm ces kuv kam hais thiab. Cov phooj ywg, ua ntej yuav tham mas kuv thov caw nej mloog tus Hmoob Amelikas uas yuav los yuav Maum Ci Zab no nws cov lus tso, tom qab nej mloog tag kuv mam tham na, caw nej sawv daws mloog tau. Me nkauj Ci, kuv tau hnov hais tias Meej neb rov qab sib nrauj dua lawm, es yog li ntawd kuv thiaj li xa tsab xov no los rau koj. Es txawm hais tias Meej tsis yuav koj lawm los txhob tu siab nawb mog, tseem tshuav kuv nyob rau teb chaws Amelikas no. Es yog hais tias koj pom kuv daim duab no, kuv xa tuaj mus rau hauv huab cua no, es yog leej twg pom no ces ho muab xa mus rau Ci nawb Ci. Es hais no rau koj me nkauj Ci, kuv pom koj thiab kuv twb nyiam koj los ntev ntau xyoo lawm, tab sis kuv tsis muaj peev xwm hais qhia koj xwb. Es yog hais tias Meej tsis yuav koj es Meej nrauj koj lawm no ces koj txhob tu siab nawb mog, kuv mam li los, es kuv los rau hauv Vias Cas es koj tuaj tos kuv, es kuv yuav los mus hlub koj, kuv yuav hlub koj tshaj li uas Meej hlub koj, thiab kuv yuav hlub koj tshaj li uas Ntxhoo hlub koj nawb mog. Yog tias koj nyiam kuv thiab no ces kuv yuav los yuav koj nawb mog, es kuv yuav coj koj mus Meskas teb, es koj txhob tu siab os. Koj nrauj txiv zaum no zaum thib peb lawm los kuv yeej tsis xav li cas nawb mog, vim rau qhov hais tias koj los yeej phim phim kuv hos kuv los yeej phim phim koj thiab. Es yog tias kuv coj tau koj tuaj txog teb chaws Amelikas no ces koj yuav tau noj qab hnav zoo, koj yuav tsis tau quaj ib zaug ntxiv li lawm. Vim rau qhov hais tias kuv kuv yuav hlub koj tshaj plaws li, es kuv thiaj li xa xob lus no tuaj mus rau koj na. Me Nkauj Ci, es kuv hais no rau koj hais tias, txawm hais tias Meej tsis hlub koj, Meej tsis yuav koj los kuv qhia rau koj hais tias tseem tshuav ib tug neeg zoo li kuv no tseem tos ntsoov yuav hlub koj nawb mog. Es yog hais tias koj tsis xav li cas no ces koj npaj siab tos es tej zaum lub rau hli no kuv yuav los rau Amelikas teb, es kuv yuav los ntsib koj, kuv yuav coj koj mus ncig teb ncig chaw, mus pw rau txhua txhua lub npab phav uas zoo zoo tas zog na. Es yog tias kuv los txog ces kuv yeej yuav ua rau kom koj kaj siab thiab kuv yuav ua rau kom koj tsis nco qab txog Meej thiab tsis nco qab txog lub neej yav tag dhau los li lawm. Es kuv yuav tsis pub koj lub kua muag poob, kuv yuav tsis pub koj lub kua muag los, es kuv yuav pug koj txhua hmo, es kuv yuav coj koj mus noj txiv hmab txiv ntoo, coj mus noj tej zaub tej mov qab qab nyob rau hauv Nplog teb. Tsis tas li ntawd, yog hais tias koj kam no ces koj puas muaj passport? Yog koj muaj passport no ces kuv yuav coj koj mus ua si rau Thaib teb thiab kuv yuav coj koj mus ncig rau puag nram thaj les, es wb yuav mus ua si mus da tej dej nyob rau puag nram tej thaj les nrad. Es thaum wb mus ua si txaus txaus ces wb yuav los pw tej npab phav uas zoo zoo nkauj tshaj plaws siab siab nyob rau hauv Koos Thej na. Es kuv yuav coj koj mus ncig ua si los lom zem tshaj plaws kom koj tsis txhob nco qab txog Meej ib zaug ntxiv li lawm. Mas kuv yuav ua rau kom koj lub me paj hlwb no tig kiag tuaj rau sab teb chaws Amelikas no, es kuv yuav coj koj tuaj noj qab hnav zoo, es kuv yuav los tos koj na. Es txawm hais tias lub sij hawm no ho tos tsis tau koj no los kuv mam li ua ib lub tsev zoo zoo nyob rau hauv Vees Cas, es koj nyob rau hauv ces kuv ib sij los ib sij los saib koj txog thaum lawv qheb kev kuv yuav tos koj tuaj rau teb chaws Amelikas no na. Es koj txhob tu siab os, txhob quaj nawb mog, me Nkauj Ci ntxim hlub. Es kuv hais no rau koj es koj, yog hais tias Meej tsis nrauj koj los koj muab Meej nrauj kiag kom tu zaum no mus na. Es kuv los ces kuv yuav los hlub hlub koj tshaj plaws li, yuav hlub kom pauj tau koj lub neej yav dhau los thiab yuav tsis pub koj lub kua muag poob ib zaug ntxiv li lawm na. Es kuv thiaj li hais cov lus no tuaj rau koj. Es yog hais tias koj tau los tiag tiag rau Vees Cas lawm no ces koj ua siab ntev tos na, es kuv rau rau siab ua hauj lwm kom txog thaum lub rau hli no ces kuv yuav los. Es kuv los txog ces wb ces yuav zoo nkaus li ob tug me kab npauj npaim ya sib pus, es kuv tuav koj tes koj tuav kuv tes, es wb yuav mus rau txhua qhov kom tib neeg pom tias kuv hlub koj npaum cas no ne me Nkauj Ci ntxim hlub. Es kuv hais cov lus li no rau koj, es yog tias koj muaj siab tiag thiab no ces zoo siab es txhob quaj na, es cia txog lub sij hawm lub rau hli kuv los ces kuv yeej yuav los hlub koj pauj txhua yam es kuv yuav ua rau kom koj ces ya plaws nto ib nta ntuj es koj tsis nco qab txog lub neej yav dhau los li lawm na. Es kuv xa sob lus no rau koj li no xwb es koj txij no mus ces koj tsis txhob xav txog thiab tsis txhob nco txog lub niag teb chaws Nyab Laj, txhob nco txog Meej ib zaug ntxiv li lawm os. Es kuv tham cov lus li no rau koj na me Nkauj Ci. Ob, cov phooj ywg sawv daws, lom zem npaum li no na, nej puas hnov tus npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxi nyas ntawm no, nws hais tau cov lus no muaj siab tas ib sim neej rau Maum Ci. Maum Ci, kuv mloog cov lus no mas twb ua rau kuv lub siab qaug laim. Kheev lam kuv yog txias tau ua koj mas kuv yuav mus yuav li tiag tiag thiaj li lauj. Npaum li no diam lauj, zoo npaum li no lauj, hlub npaum li no lauj. Mas qhov no thiaj li yog kev hlub, qhov no thiaj li yog kev hmov kev tshua, thiaj li yog kev nyiam na. Koj puas paub hais tias nws hlub thiab nyiam koj npaum li cas? Nws yeej muab koj nyiag nyiam puag lej puag ntxov puag thaum tseem nrog Ntxhoo nyob los lawm. Tab sis nws nim xav hais tias li cas los Ntxhoo qe qej taub, es cia txhob los mus rhuav Ntxhoo neb lub neej, es txhob ua kom Ntxhoo nyuaj siab. No mas nws thiaj tsis kam los rhuav, thiaj tsis kam los hais, thiaj tsis kam los hais cov lus no rau koj hnov thaum lub caij ntawd xwb no na. Mas tus npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxi nyas ntawm no mas kuv xav hais tias nws txawm yuav ua kaus hniav ntxi nyas li no los nws xav twj ywm tuaj nruab siab xwb. nws tsis xav rhuav lwm tus lub neej. Ua li nws hais uas nyiam npaum li cas los tsis muaj peev xwm hais tawm, es thiaj li thov lub ntuj lub teb pab, saib ib hnub tom ntej yog tsis ntsib thaum hluas los saib puas ntsib thaum laus. Ces nyob nyob ces cia li hnov moo hais tias koj muab ntxhoo nrauj lawm. Lub caij ntawd mas nws twb zoo zoo siab, nws twb xav hais tias zaum no ces yuav mus yuav maum ci ntag no los ho. Tib pliag ntshis xwb ces ua cas txawm sim hnov doog diaj ces chiv tho Facebook, YouTube ces hais tias, o, niag Meej uas nyob tim teb chaws Nyab Laj twb muab koj yuav thiab nyiag nyiam ua ntej thaum uas tseem nrog Ntxhoo nyob lawm thiab no ces, o, kuv niag npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxi nyam no mas nws nco koj tag ib sim neej na. Ces nws tsis pom qab ua cas lawm, ces nws tos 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 tos, ces koj nrauj Meej zaum ib na. Koj nrauj Meej zaum ib ces koj hais tias koj muaj Meej tus me nyuam lawm thiab no, ces koj nrauj ces koj khiav rov qab los teb chaws Los Tsuas koj tseg Meej nyob no ces koj los quaj tib tug vwm leg kua ntswg kua muag hlauv leg ces thaum ntawd rov qab ua rau kuv tus npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxi nyam no rov qab mob siab ib teg ib teg ib teg ces ua rau nws ntshua tshua hlub hlub koj na, nws nyiag nyiam tuaj nruab thiab na. Mas nws txoj kev uas sib deev nrog koj mas twb tuaj puag nruab tsaus ntuj tuaj nrog koj pw mas nws mas zoo siab ib sim neej txhua lub sij hawm uas npau suav txog koj thiab neb mus rau hauv dab teb mas thaum ntawd mas yawg hais tias txaus siab tshaj plaws li tsim dheev los ua cas yog npau suav xwb. O, nws tsis pom qab ua zaj twg vim rau qhov tias neb dag li ntawd ces neb rov qab mus sib yuav. Ces lub caij ntawd rov qab ua rau nws mob siab ib teg ib teg ib teg thiab ces txog thaum kawg xav tias ntshe yuav tsis tau li lawm no na. Mas tus npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxi nyam ntawm no mas nws tos koj tus maum ci zaj ntawm ko mas nws tos ib sim neej li no lus. Mas yog hais tias koj hnov sob lus no lawm mas koj kav tsij npaj siab na, nws yuav los yuav koj rau lub 6 hlis xyoo 2026 no. Mas hais rau koj na, 2026 lub 6 hli tim 6 thiab mas nws yuav los mas nws yuav los yuav koj no. Yog koj nyob hauv Vees Cas ces koj kav tsij xaub koj hoob nim no uas thiaum ntawd tos nws, tu nws lub caij uas nws los mas neb yuav ua phooj ua ywg mas neb yuav ya mus saum qaum ntuj, yuav mus caij cov huab dawb saud mas thaum ntawd mas lom zem heev los na maum ci na. Kuv hnov kuv tus npawg no hais mas kuv twb nrog nws txaus siab ib kuag kuag li thiab. Kuv tham tham los tseem tham tsis tau xaus, ces txog ntua qhov uas Meej neb sib nrauj zaum no na, qhov pas tas mas kuv tham tham ces cia los kis qhov tias nws yuav los yuav koj lawm, tab sis kuv rov qab los tham hais tias nws nyuaj nyuaj siab ces qhov uas nws kaus hniav ntxi nyam no mas vim yog nws nyiag hlub koj tuaj nruab dab ntub tuaj hauv txoj kev xav hauv lub siab lub ntsws xwb na. Ces nws niaj hnub luag ntxhi ces nws luag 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 ces nws kaus hniav cia li ntxi nyam li daim duab peb sawv daws saib no ntag na cov phooj ywg. Mas nws luag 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 thiab nws zoo siab kaus hniav ntxi nyam no ces txog kawg ces haj tseem hnov kiag tus maum ci thiab tus Meej no tawm plaws rau saum lub teb chaws tiv thom hais tias, wb sib nrauj lawm tiag tiag lauj no. Ho Meej los Meej yeej comment kiag tuaj hais tias, ci wb yeej sib nrauj lawm tiag tiag lauj no. Ces thaum no ces kuv tus npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxi nyam no haj yam muaj kev zoo siab ntxiv thiab ces nws thiaj li hais kiag cov lus pas tas kuv tso nej mloog ntawd ntag na. Tus me maum ci ntxim hlub, tus me maum ci ntxim nwj no mas nws hais qee los mas nws tias maum ntxi no thiab na, tias maum ntxi ntxim hlub, maum ntxi ntxim yaim no mas, nws hais tau muaj qab muaj hau thiab hlub koj ib sim neej. Kuv mloog nws cov lus mas nws hais ua kua muag ntog zom zaws li na, maum ci Zab na. Mas yog koj los hnov no los koj ho txhob nyuaj siab thiab na. Es koj cia li npaj siab npaj ntsws, nws yuav koj zaum no mas nws yuav tsis cia koj txom nyem li uas Meej lawm. Vim li cas? Meej yuav koj ces Meej ua tsis taus txiv, nruab hnub los ua tsis taus, hmo ntuj los ua tsis taus, ces koj qha qhuav qha nkig xwb ces tsis muaj qhov qha nkos li thiab no ces thiaj li ua rau koj nyuaj nyuaj siab. Qhov kev nyuaj siab mas tshwm plaws qhov no no. Mas Meej ua tsis tau txiv ces muab koj yuav qha qhuav qha nkig nyob rau teb chaws Los Tsuas. Ces Meej ho mus qha qhuav qha nkig nyob rau teb chaws Nyab Laj. Mas qhov no ua rau kuv tus npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxiv nyas ntawm no mas nco thiab hlub koj ib sim neej. Yog li ntawd zaum no neb sib nrauj lawm ces kuv tus npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxiv nyas ntawm no yuav los yuav koj, nws yuav koj mas nws yuav ua ntaub ua ntawv tos kom tau koj mus rau teb chaws Amelikas, mas kom koj mus noj qab hnav zoo thiab luag nyuj nyav, koj yog ib tug nyiam nyiam luag thiab mas koj mus nrog nws luag ib ntus nyob rau teb chaws Amelikas mas koj qhov ncauj yuav rua ras no na Maum Ci na. Mas kuv xav hais tias yog thiab os, koj yog ib tug hais lus tham luag nrov hiv qhov ncauj rua ras xwb ces koj yuav yog ib tug poj Hmoob Amelikas qhov ncauj rua ras nyob rau teb chaws Amelikas lawm na. Mas kuv xav hais tias qhov no yog zoo sij hawm rau koj, ntshe yog lub ntuj tig koj diav los yog rub koj tes rov los cob rau kuv tus npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxiv nyas ntawm no lawm, es nws yuav coj koj mus ua poj Hmoob Amelikas qhov ncauj rua ras nyob rau teb chaws Amelikas mas zoo siab tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau na. Es txuas ntxiv no ces kuv los hais ob peb lo li no rau tus muam sister uas yog Tshau Xyooj, mas koj los hais ob peb lo lus rau ntawm uas kuv tus npawg Hmoob Amelikas no hais tias, kuv niag npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxiv nyas ntawm no mas nws hais li ntawd mas yog nws saib tsis taus Maum Ci Zab, nws hais li ntawd mas yog nws txob thuam Maum Ci dag no, tab sis kuv saib mas yog lawm na. Rau qhov hais tias tsis yog tus npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxiv nyas ntawm no lam ntxub ntxaug Maum Ci na, rau qhov Maum Ci lub neej yeej zoo li ntawd na. Npawg Cai neb nyob nrog Maum Ci mus mus los los tsis deb tsis ze, neb yeej pab yeej hlub yeej txhawb nws. Coos kuaj mus txog thaum nws muaj lub neej ib nws muaj lub neej ob no li na. Ces kuv saib mas koj hais tias, o, tus Hmoob Amelikas kaus hniav ntxiv nyas no hais lus li ntawd mas yog hais saib tsis taus Maum Ci. Kuv xav hais tias nws saib taus kawg nws thiaj hais na, yog nws saib tsis taus mas nws yuav tsis hais cov lus no. Vim rau qhov hais tias Maum Ci lub neej Maum Ci yog tus ua li ntawd na. Ces niag npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxiv nyas no thiaj hais cov lus no rau Maum Ci mas yog Maum Ci tseem pom hais tias, o, hais li no tsis yog thiab no mas kuv xav hais tias Maum Ci xav yuam kev thiab. Rau qhov twb ntshaw ntshaw tus ua tau tau txiv, twb ntshaw ntshaw tus ua tau tau nruab hnub hmo ntuj ntawd mas thiaj li pheej nrauj pheej tso pheej ua li no seb puas ntsib tus uas haib na. Vim li cas kuv hais cov lus no? Es koj ua sister los kuv vam hais tias koj twb yog kuv ib tug phooj ywg nyob saum lub ntuj no thiab. Koj hnov kuv cov lus no mas tsis yog kuv yws koj na, tab sis kuv hais rau koj hais tias Maum Ci lub neej yeej zoo li ntawd, yeej yog li ntawd, es koj muab xav seb puas yog li kuv hais no na. Mas qhov no kuv tsis tau tav txhwj hais tias tsis pub koj hais, koj hais li koj xav ces koj yeej meem hais li na. Ho qhov kuv los hais no los yog kuv hais li kuv txoj kev xav kuv thiaj hais xwb, mas kuv tsis txwv koj na tus muam Tshau na. Es ntawm npawg Cai neb, yog npawg Cai koj los hnov no los kuv hais txog li no rau koj tus niam tsev los kuv vam hais tias koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab, rau qhov peb yog phooj yog ywg nyob saum qaum ntuj no xwb. Ces kuv rov qab mus hais ob peb lo li no rau ntawm Maum Ci. Qhov uas kuv rov qab los hais ob peb lo rau Maum Ci mas kuv hais li no, Maum Ci yeej yog ib tug neeg zoo li ntawd. Vim li cas? Thaum Ntxhoo thiab nkawd sib yuav ces nws txoj kev ntshaw ces nws ntshaw tus txiv loj siab kom txhob yog nqa yaj phom es nqa AK no na. Hais cov lus no mas nej nkag siab mas yog. Ces nws tsis txaus siab, nws xav tias Ntxhoo qe qe teem li ntawd yom, ces nws tsis tau mag ib phom AK li, ces nws xav tias tej zaum AK tua mas hu, AK mas nta khau vos li ntawd thiab mas tej zaum tua mas yuav muaj ceem heev thiab no, nws xav ntsoov no lub siab. Ho yog Ntxhoo ces nqa yaj phom xwb ces tej zaum tua npluj npliv li ntawd xwb ces ntshe tsis txog twg li thiab es pom maum dais maum tsov ces ntshe tua ces mos txwv tseem yuav kauv plaub thiab xwb no ces Ci thiaj li tias, xav mus nrhiav ib rab AK ntag no, ces thiaj li mus yuav kiag rab AK nyob tim Nyab Laj teb, AK 47. Ces tua los zoo nkaus tsis txog twg li thiab no na, ces zoo nkaus tsis pov khawv li thiab no ces txog kawg ces thiaj hais tias ua li ces sib nrauj, sib nrauj tsib tso, saib puas mus nrhiav tau ib rab uas dab tsi yog cov npis rau caum es tua tej lub lub ua nkaus pob tsawb liab ntawd mas ntshai cov ntawd mas thaum yus tua ya mus poob kiag tom qhov chaw yus tsom mas ntshai yuav tawg ua nws pa av ncho lug li no mas ntshai yuav sov siab heev no mas nws thiaj li niaj hnub ua li no xwb. Mas Maum Ci lub neej mas yeej yog li no xwb os cov phooj ywg na. Tej zaum Maum Ci los hnov Maum Ci yuav hais tias, o, Hmoob Yig Ntuj cas koj hais phem dua rau kuv. Tab sis qhov tseeb ces yeej yog qhov tseeb li os, qhov cuav ces yeej yog qhov cuav li os. Ces yog li no na cov phooj ywg na, es nej mloog sob lus no mas yog nej mloog tsis txog qhov no nej tsis hnov, tab sis nej leej twg mloog los txog qhov no mas nej hnov. Mas yog hais tias muaj li no mas kuv xav tias Maum Ci yuav zoo siab heev, tab sis ntshai Maum Ci yuav nrhiav tsis ntsib os, cuab niag kaum niag los cuab rab kaum rab los ntshai yog yaj phom xwb, yuav tsis muaj AK-47, yuav tsis muaj npis rau caum, ntshai yuav nyuaj lauj. Yog xav kom tau ces kav tsij yuav tus npawg Hmoob Amelikas kaus hniav ntxi nyam ntawm no mus rau teb chaws Amelikas txog thaum kawg na mas mus sib nrauj sib tso rau hauv lub teb chaws Amelikas na, mam li mus yuav mev cov npis rau caum na, es tej zaum thaum ntawd yuav tua tau sab tid tuaj mus rau teb chaws Asia na. Thaum uas koj mus nyob teb chaws Amelikas koj yuav tau mev cov npis rau caum ntawd na, ces koj muab rab phom tig kiag rov tuaj mus rau sab ntuj Asia. Ces niaj hnub rhoob ntawd tuaj mus rau sab Asia seb poob lub teb chaws twg es mam ua tsov ua rog nrog cov teb chaws Asia xwb tiag. Mas kuv xav hais tias kawg ua li no thiaj li yuav tau na Maum Ci na. Cov phooj ywg sawv daws, nej los mloog sob lus no mas nej yuav xav luag thiab tej zaum nej yuav xav tias ua cas hnub no Hmoob Ncig Ntuj yuav hais txawv luaj. Tab sis kuv xav kom nej ua tib zoo mloog tib zoo khaws xav cov ntsiab lus kuv tham hauv no yeej muaj qab hau os. Yog nej mloog tag nej pom hais tias tsis muaj qab hau ces txhais tau hais tias nej twb tsis txawj xav li thiab. Es kuv tsuas muab tham ib ncua li no rau peb sawv daws mloog los txog qhov no xwb. Es thaum yuav kawg no hais ob peb lo lus li no rau cov phooj ywg, qhov twg kuv hais tau tshaj hais tau tsis zoo mloog los nej ho txhob ntaus nqi dab tsi, txhob muab xav ua kev chim. Qhov twg kuv hais tau ntxim li raug koj siab thiab koj nyiam no los koj ho sau ntawv tuaj qhia paub thiab, es thiaj li paub tias muaj ib co phooj ywg nyiam thiab ib co phooj ywg tsis nyiam thiab no na. Nyiam los sau hais tias nyiam, tsis nyiam los sau hais tias tsis nyiam, yej los yej, no los no li ntag, tsis ua cas. Kuv Hmoob Ncig Ntuj mas kuv siab yeej loj txaus. Nej yuav sau tsawm kuv npaum li cas los tau, nej yuav sau qhuas npaum li cas los yeej ua tsaug thiab. Mas nej sau qhuas los kuv yeej ua tsaug, sau thuam los yeej ua tsaug. Nej sau zoo los kuv yeej qhuas, nej sau phem los kuv yeej qhuas nej huv tib si li. Tsis muaj ib qho tias yog hais tias lawv hais tsis zoo rau kuv mas kuv yuav muab lawv tsawv npaum ub npaum no, kuv mas tsis zoo li ntawd na. Es ua tsaug rau txhua leej txhua tus na, es peb tsuas sib tham los ib ncua li no xwb, es muab sob lus no xaus li no. Ua tsaug rau lub sij hawm uas koj nrog kuv saib thiab mloog thaum chiv los rau thaum xaus no. Thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, kaj ntug lwm hnub ho muaj lwm yam xwm txheej tshwm sim puag ncig lub ntiaj teb no txawv li cas los kuv mam coj rov los tham rau peb sawv daws mloog ntxiv, peb mam li sib ntsib dua.